Hallelujah. Yele tua nita folk. Praise the Lord. Hallelujah. Leileri. Ya, fatarofa ma. Pe fa filo e tu nita folk swafa man malo Yesu Kristo tatu ri mo tatu faola. E fai tatu talo. Matou vi o ero matou tua lelei. Whaptai ni tau fōu mātua o via manuia mau via fia. Mai ei tono ni whare le tua o le whaptai lava e watu i atu oia wa oia umea uma. Ana le sia no fui oia le mwhaino whatau ina ni tai au. Whaptai lau kui kuinga mlau le leonga lo mātua wala whai mai. Safia ngai fui mga ruenga le ie le ni tai au e whaptai tene. O mo se ava noa ma se lau le lei mātou te o maisi o mātou whāsoa i lau upu. Na e wala uina i mātou te ngāru ui ai le. La mātou whaatai na i ate oe. Whaatai me malawa whaatai le ola ma na malosi. E ona mātou maua whaatai foi wa. O se lau wheloi ma lau au na whaatonu. Ia o sa no foi me foi na mātou te wheloi ai ma wo ma pa anga. Nipo kalama propo TV channel mo ea. Mai se foi o wo as mai tonu so mātou tinu. O se teimi whaalongo ai le i la u. Se ava no le lei mātou ke whaalongo ma wha e nao na mātou whaasoa. Ia taro ngā ia i lau ngā ruenga. Aparo mole si efesosan mai. Whaongaina lo mātou vai ma lo mātou walea. Ma lo mātou whaatau waale i e mātou ke whaasoa i ala i le mea te whina ngaroa. O le talo whamanuia i lau upu. Whamanuia fo i maa ua martinari ni tai au whamanuia lau au. O i umai la tau o le amua sabano e whaalongo i a whaalongo i poto. Mātou ke whaalongo ma whai e tusa o lau whina ngaroa. Whamunia mai oe ni tai aolo mātou atua no lo sua whai Yesu. Amene. Amene. Ia, i ele atua sa moa ni tai a fau. Natu o lewa. Mua mei matau sa. Lewa te e langi le. A sangi ma whaapolo e peo na ili ni tai ao. Ia. E il tantonunga o lewa tātou wheiloa i fia ni fo yaso. Mai le nava yaso o vai atu. Ia, lewa toi maua nei tai au e whapenao na masawalbari mai martina. Ia wala walo ma ua fo i wala awina. Ono o le atua marona finangalo. Ilo se manatu le tangata po se poto le tangata. Ai ono o le atua e ou mea uma. Nei la tai au whawhilo i atu ma whaataro whaatu. Wo ma pa anga nepo kalame le. Klopo TV channel. Ia e toi maua e fuse lao o se avanoa e whai on tātou talanoa, whai on tātou whaasoa, tu whamai. E hala le upo le atua, whaatalo whatu i mātua. Nisi foi o tātou mai so tātou atu nei o Aotearoa. Ia e wa maru nei vai tātou, whaatai nei aso, arima. Ma nei an mawhana, uila wa foi na maua i mai o tino, nava yaso ma neva yaso. Ia whaatai le atua. Si au tātou lima un whape atu le atua, whaatai tele le atua e lau whaamalolonga. Whai onto e maua ni avanoa wa eri mafuta i lewa yaso ma tina. Ia whaatai le atua le whaamalolonga. Whaatalo whaatu i au na tofia le atua. Whea lava se meo e maua marinei whaasalaunga o le mātou tatalo le tātou ngaruenga whai whaatasi. Lo e tapua mai lo lawa ma lo maota ia wala wala nei wha moe e ka tonunga e le au ese nei le au ese na a o tātou tau whai ngā rua whatas ui lawa na tapua mai lo lawa ma lo maota ia whai ma ua ma awe au ala nei tae ina ia maua so tātou ai a wale atua ma lan whaafonga whatalo whatu I so tātou watunu pelo Samoa, talofa Samoa se watunu pele, le whangalo ina o tau talo. Wa la mātou lea ngā ruenga e si pēr, ma tu inatu le atua, ma su e lo tātou whaamalama, ma ave le atua mea tātou te mana oi. O le mātou te talo whawhelo i atu Samoa,
o tātou watu nu pele nei tai au whawhelo i atu le tamao le tunu. Yes, hallelujah. Sunga le pālemia na whiri mai e le atua. Glory. Whātai mi whaatalofa atu nei tai au a whai o maua mai nei por kalame. Ia whaatalofa atu le por kalame le Global TV Channel. O le Vaa O Le Faaolataga. Yes. Amen. Whai le Vaa O Le Faaolataga nei tai au a whai ma faaolataga i se tangata. Ao se uso se tō whina o se tamama si tina. E whaalongolongo le nei tai au e whaalongo le poto. E whaalongo matalia. Ia e whaatalofa tuai i kāpeneta ma le palemene o i lava maua mai lunga o lo sa. Po whea lava le mea lete iai tonu whawhenga arwenga. Ia e ofo alofa ma whaatalofa atu le Vaa O Le Faaolataga i nei tai au. I lau whaafonga. Anga whaatalofa atu le sunga le whaatonu. Suafa malo Yesu Kiriso. Whaatalofa tei le sunga le whaatonu martina. A Sarah. Ia mese foi o na tofi le tuoro tapua mai lawa ma maota. Ia ai le ngata foi le. Thank you, Lord. E fiafe ai. E fai se whaatalofa. Nei tina matua, ta matua, o ai fui se tala vou. O whata otoria i mai o tino. Wow, tausanga. O whata otoria pe o i mai o tino. Amen. E le ngalo o i Vaa O Le Faaolataga. Pele taulo suafa e le taulo mua. Au sila fia le tuol te talo. E tu watu o aise o mai. Aise o mafatia ia venga fe mai Yesu. O au e malolo ai o tau. Le nei tai au. Anga le nei le tua lau whalonglonga. A whaifo e ta oto i lo muenga. Ta oto ma lau whaatua tua. Ta oto ma lau whaatua tua e te ola ai. E te le ola ia i maua. Ke le ola i seisi lava mea. Ai ke ola ona o le atua lea tātou te au nei. I langa o ia ngā o le o whaamalolo mai. Nei la tai au ia. Isi foi o to ese. A mau sa wanoa te whaalongo mai ai le upo le atua. O le talo sanga. Whaalongo le poto. E whaalongo mawhai. E manui ai. Taun unga o le neiva yaso. Ia e meise fo le yaso. Ia talo whanaa. Talo fa foi tina o le ainga. Pai ona toi wheiroa i fia le tai au. Amen. Praise the Lord. Tātai fo iau ianga. Maua i mai o tino lava yaso. Au i le tātou te iloa i le atua mata. Tia le tātou te au auna iai. Na te le tu la fo ina oe, na te le tu la fo ina. Po ha mai o tino e o mai. Tātou te tūro tātou whātua tua ma tātou whape atu le atua. Ma tau te fia au ngā i lau whi au mang lau ngārwe. Le ase whi au a tofi ai. Le ase whi au a wala au wina i oe le atua tenga lue ai. Amen. O le tā hua ngā i lumo le atua. Sila ma fo i le atua e tātou loto tātou te nau atu i ate ia. Amen. A le au mai le atua lana wha marolo. A waru fo i netai au i lungo ta vale lungo pasi. Ma fai atu le atua wha mole mole. O le aso nei o le po kalame mana mia lau wha marolonga. Le tina ia mese wa nei lo maa vanoa Vaa O Le Faaolataga ia lea. Whaatai le tua na wha marolo. Le ua mātou e mafuta mai le nita. Ia e whai ma ua maawete au le nita au i lau whaafonga anga Samoa. Ia mese fo i uompa anga o tatou ulitala na naua i lunga. O le Vaa O Le Faaolataga. Mai tofo ino Yesu. Le luka na e whawhai mua ia nga te whai pusumarua. Paua ngā whai upu tātou tanoa tātou te whaasoa ia. Se o tātou mata ia le mata utia o le atua. Ma vāvenga tu tupu o le atua i lea taimi ma lea taimi o lea aso ma lea aso. Ia matua whotina la whengai ma tātou mta upu nita ia. Tako ore upu le atua. E isi stala ma whaatalo whaatia i lātou uma ua whapenao na i lungo le tātou Facebook. Te ala vana mena te mahua mani po kalame o Vaa O Le Faaolataga. Ngawa e ilunga ia talo e whamanuia e lau mai moanga. Ia ngale nei le atua e lau whaafonga anga le ni tai au. Ia iai le anga le nei o le atua. Ia. Talo whatina. Ia. Le pia wakuro i le mta upu e. Le ka horo ka mta upu e tata tanoa ma. Se i whaasoa i le atinu. Ia whamanuia mai le atua Samoa. Ia le atua nei tai au.
Nalo mona tsuina se tsamala Amen. whaatalufa le ni tae. Amen. Le a tatou wa ngai loi le upole atua. Hallelujah. Ia whapena ona tele so tatou taimi. E ala le fina ngalo alofa o le atua i tatou tangata. Ia la le atua nei tae au. Na wai lunga i nari tatou tala. O le tofo ina o Yesu. Tele i o mea na tofo ina a Yesu. Ia o le a o whaita wina atu le luka nae. E se fulu wha o ye wha. Ia whaipumua mua e wha ngata i le suma le lua. Amen. Wa fo ia e Yesu mai o tana. Wa tumu o ia i le anganga pa ia. Ona ave lea o ia e le anganga i le bao. Ua whaahoso so ina le ti apolo i aso i whanga fulu. O aso lava ia e le i tau mawhaai e ia sina mea e tasu. Wa mawai aso. Muli ane o na fia tau mawhaai lea o ia. O na whai mai lea o le ti apolo i ate ia. A whai o oe le alo le atua. Ina whetalai ane ia i le nei maa. Ia liu a reto. O na tali atu ai leo Yesu ia te ia. Ua whape atu. Ua tusia. E le na o mea e ai e o la aile tangata. Amen. A wafio nga uma ale atua. O na ave ina e lea o ia e le ti apolo i le maunga mawalunga. Ma wha hali i ha te ia malo uma o le lalo langi. Amen. Wa se emo lava. O na whai mai leo le ti apolo ia te ia. O te avatua ia te oele nei pule. Nei pule uma. Ma lola atu mamalu. A wawa tu uina mai ia te au. O te avatu ai foi i le o te manao iai. O le nei. A whai e te ifo mai ia te au. E whai ma ao nei mea uma. O na tali atu leo Yesu wa whaape atu. Satani e. Na alu e se ia oi o tua. Awa, ua tusia e te ifo i lea li ilo wa tua. Ua na o ia lava e te au na iai. O na avea e lea o ia te ia Yerusalema. Ua whaatu ia te ia li tumutumu o le manu. O na whai mai lea o ia te ia. A whai o oe le alo lea tua. I nā hoso ia oe la lo i nei. A wawa tusia. E polo ai o ia iana angelu ia te oe. E tausi ia te oe. Lato te ave ia te oe o lato lima. Nei tu ia lo vai se maa. O na tali atu ai leo Yesu a whaape atu ia te ia. O loo whaapea le upu. Aua e te tofo i lea li i lo atua. Amen. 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 Ia le atua. Ua whai e Yesu. Whai mai. Ua maliu wifo Yesu. I le maunga. Ona ave ai lea e Yesu i le vao e le anganga. Ina ia whaoso ina ai. O le anganga o ai leo ave ai e Yesu i le vao. O le anganga o le atua. O wasila fia e le atua lo natali. Fase fulu tausanga o ia. Po fase fulu au. O whapena ona tofo ina Yesu. O whaala ina Yesu. Ele ai o ia i se mea e tasi. Ele inu fo i o ia i sina vai. Amen. Sa whapena ona whaatinga ina. Lona tangata atoa. Mo lona tama. Whai mai lea o le upu. Wa matua i fia le atua i lona tali. O mai le si ufongo i o wa mai le langu. Ua whaapea mai. O matu fia lava i lona tali pele. O ai lona tali pele. O Yesu keriso. O Yesu le atali o le atua. Le apeu fallinga mai. O se whaamalo si au mai a le atua i lona tali. Ina ua ho i le taimi o le a ave ai e le anganga.
Yesu e whaoso soina I le vau. Amen. Wa ave Yesu e le anganga I le vau. Ina ia tofo ina I le whaatua o Yesu. I mea ia na ngai ya Yesu. Na le ai ma le tau sami ya Yesu sina mea ai pe inu sina vai. Ela wa ave le vau Yesu. Oye, ele anganga Yesu I le vau e tofo ina ai. Fai mai. Wa iloa le el ti Apollo. Wa fia ai Yesu. Wa sila fia le ti Apollo fia ai Yesu. Ele iloa le ti Apollo le mea la na focus I ai Yesu. Ile taimi o le mai ai o ia ele anganga ina ia whaoso ina ai o ia. Fai mai. Ina ua iloa le ti Apollo wa fia ai Yesu. Fai mai, fai atu loa le o le ti Apollo ia Yesu. Na feta laia ne ia I maanai. Ia liu a rito. Amen. Ia liu a rito le maa. Owa iloa le ti Apollo la ufia ai Yesu. Ua a toa le fase fulua. Ai a tato te le mawhaia. Tato te le mawhaia ona. Tato whaatinga ina mai o tato tino le fase fulua au. Fase fulua po. Ai whai mai ea. Whai mai. Sa iai o iai le vau I po e fase fulu. Ua whaaoso so ina ai. E Satani. Sa iai mamanu fe ai. O au na foi a ngelu ia te ia. Right. Sa iai uma mea iai. I le tonga vau. Le taimi le wa ave ai le anganga Yesu. I le tonga vau I whaoso so ina ai. Sa iai manu fe ai. Sa iai ma au na o a ngelu. I le taimi la lea. Fai mai la I o le salama o na e lua. Fai upo e fitu. O te tau ina atu le tūla fono. Ua feta lai mai ai e ova ia te hao. O lo ua tali oe. O le aso nei. Ua o whanau ina ai oe. Vai wa ai I le atua. Le atua alofa. O le atua tau muli. O le atua e sila fia mea uma I o tato tangata. E ua whaasoso ina la te Apollo ina wai loa te Apollo. O fia ai Yesu. Mai fetalai ana I maanai. Pe a whai o oe o le alo o le atua fetalai la ia I maanai. Pe ma whai la I maana na liu a retoe. E te ai. Ai whai mai e ai Yesu. Awale o le tala malama o tatou sila fia ina uma le tala lea. Whai mai Yesu. Satani. E le na o mea ai e ola I le tangata. Amen. Amen. Le na mea ai. Aia. O afionga uma tu le mai le fofonga lon tama. Amen. Fofonga ai, fofonga o le atua. E tu le mai e le atua mea uma ia tato. E aona tato wola usi tai ai. Ma ola whaalongo ai. Ma whai alona fina ngalo. Awana alo e malasau o le upu. E le ola ina. Le ola ina le upu. E aona au ngale upu ya te oi. Au ngale upu ya te a. E ala fa mai e o Yesu. Satani. Ele na mea ai ola le tangata. O afi o nga malava tu dei mai fonga le atua. O le upu le atua. O le upu e ola. O le upu e pa ia. O le upu e te mawai foi le wha malo longa le atua I lo tino. O le upu le atua. E wha malo lo mai o le atua. Pia e tango nei e whai le fina ngalo le atua. Po le alo mai fea. E sila fia le atua. A whai lava o e tangata e te alofa wha maoni le atua. Ma e fia ma e ngā wai e whai le mea lo fina ngalo ai le atua ia te oi. E whai a fo ia le atua ia te oi. Pai la fia o le atua ia Yesu. Ai loa e le atua o lo na tali I.
Pamatuai, ele mawhaia Iesu, mea iai. Mea ia tātou te angai atu iai. E pe taina walu Iesu ma whaatinga ina lona tangata. O le alo winga o le upo le whaatinga ina. Whaka empty lo tangata. Whaka empty le upo le atua. Aua te nau te ai. Aua te nau e inu. E nau ro loto le afionga pa ia le atua. E whaamatala loto mai e le atua na afionga ia te oe. Pe a whai. O oe o te tangata e te nau le upo le atua. E itangia foi oe. E itangia oe tangata. I lo nau le upo le ali. Aia. E ngau tatou malava na whai e le atua. Ele te ie ola mai laulangi ne. Na whai foi oe le atua. Ina ia e loa o na wha foi atu o lona vi. Ele i whaia oe le atua. E te whao. A wha sama noa lo wo langa lunga nefu ngai le. E na whai oe le atua. Ina ia e loa o na e sau e wha foi atu lona vi inga. Ia i loa o na e wha o ngalo lau whaiva. Wha o ngalo mutu mo ona vi inga. Ele ia mai e wha o ngalo mutu e tau tala i mea leanga nei o langa. I mea negatives. Ai sea e walata le afi o mai o le ali. Walata. Wai fai tutoa le afi o mai o le ali. Le to e au ngau na tatou whatamala i o tatou wolanga. Le to e au ngau na wha sama noa. Mea i o tatou mawhauwhau. Hallelujah. Ai au na tatou whata ua. O tatou wali i whaola. Amen. E tangia o e laulangi. Ona o lou. I loa o le fina ngalo o le atua. E oi. E tangia. Whapea mai laulangi. Siame. Ala i ona tau tala mai le ngutu o le fine lale. I upo le afionga pa ia le atua. E le oa au wha amori. E le oa. Amen. E anga le wha o te sa ili au i le atua. Amen. O le fo ia nau lo ia loto i lo atua. Yanga na fai fo ia we le atua na palapala ia au alofa o le atua. I lo tangata. Ma lo fo ia tangata. Tato uma na fai le atua. Ina ia ave au ngao tato wola mo le li. Ia ave tato o le tau langa e ola. O le tau langa e paia. O le tau langa e mamalu. Mo le atua malona fina ngalo. Hallelujah. Aua ne i sausa tani whaasese oe. Ai oe ia Iesu. Tele o mea na feto ai ma Iesu. Tele mea na tauma whai satani. Ina ia whaato i lalo ali tangata o le atua. Aia. Wa maa satani. Me i awi tua. Le isau fi au ia tea. Mai wa umana tofo ina mea ai. Ave le maunga lunga. Seiva ai. A o Iesu o le alo le atua. Aena manao fo i le atua. I lona atali. Ina ia halu. Ina ia tofo ina lona tangata. Po o ai. O la satani man malo. Amen. Tai mi lava na fai atu wa Iesu. Satani. Au fai atu ia te oe. O te ola i le upua le atua. O te ola ia fionga uma tu lei mai elo tamaya tea. O upu uma e fai mai elo tamaya tea. O te faia. Oi. Ia. Alo i fafo. Ele ai sau fi au ia tea. Amen. Sata. Yeleri. E ai ma sau fi au ia tea. Pau lava le mea te alo e fai. O lo ustai mai a tea o Iesu. O Iesu le tal noia sata. Amen. Pau lava le mea te fai a satani. Usitai mai le mea lo te fai atu e fai.
Au fai atu a talo te maulu le auku. Alo e maulu le auku. Au fai atu a le aiso wa manoa tu tono al whanau le atua le aiso wa manoa. Yesu. O le alo le atua soifua. Eva aila ia le alo a Yesu le alo e matua ma wa a Yesu. Ile upu le atua. Matua i loa Yesu. O lona taunu unga lea. O le ola e whavavau. O le ola. Ua saunia e le atua mo tatou. Ale. Ale. Amen. Ireri. E sele mehana yo. O lo malama lama le lei. I le atua na te au auna iai. I le whaseina ai o se tangata. Fiu le tangata e tam whai whaato i lalo lo o langa. Awa e malama lama le le upulea. Pele to iai fo iso wawa noa tu tono al maluni. Ai to anga oe te talo ma ave lau. Lau whaatonga i le atua. Whamangalo so whale tonu. Whamangalo so leanga. Whamangalo so sise. Whamangalo sau savali sau tuo sau tau tala wale tau tamali i luma o le atua malanga sisila. E whaonga o e le atua. E whaonga o e le atua. Pe a whai e te loa ona le atua. Pe a whai e te loa ona awa i le atua. E te loa ona i whaalo alo i lo atua. Pe tau leanga ina o e tangata. Ia ana awa. Wa sila fiaina. O tangata ia o tangata. A o le atua. E sisila le atua i le loto o le tangata. Amen. Leanga o tātou ai o tangata e ai mai fafo. A o le atua sisila i lo loto. Awana e whaia se mea masou. Wha maua lunga ai po sou. Po sou. Po sou poto wa. Wa matua i te lelo poto malo wiloa. Aua. Ia e whaia mea uma o se tangata e empty. O se tangata e leise mea there's nothing. Amen. For you. Leise mea na e sama oe. Ireri. Sau oe o le atingi tangata. A e te saula ia wha tumu oe le atua. Amen. Saula ia le lingi mai. Le suao. I lunga ia te oe. Enga o tangata ia wa tangata. Hallelujah. O le upo le atua, o le upo e ola. O le upo e ao ngā. E a o wao. E a o wai. E wha atonu. E wha apoto ai tātou. Ona whai mai lea o le ti apolo ia te ia. A whai o oe le alo le atua. Nā whetalai ane ia i le nei maa ia li uaretu. Ona sau ai la ia. Ona ave ina e lea o ia e le ti apolo i le maunga mawalunga. Ma wha ahali ia te ia malo umo lalangi. Wa se emola. Whai me wa ave le ti apolo i lunga o le maunga mawalunga. Wa ave... Wa pei ole tangata fo ina le na tele o malama lamai i le malo laulangi. Malo umo le langi ma laulangi. Ale o salti apolo ave a Yesu. Se va. Eva ai le me ole tangata ele o yaiso na mafau po so na iloa. O Yesu o le alo o le atua. Amen. Yei. Ea ua sau e whaato sina ia Yesu mea ia. Au mea ia leo i loa uma Yesu. Amen. Praise the Lord. He mai, o na tali atu leo Yesu. Whaape atu ia te. Satanie. Na alu ese ia oi o tua. Vai vai. E whawhewhena e sau. E te ave au I lunga le maru. O au o te ilua ina mea umu.
Iesu le fetalai a satani. Le fai a satani. O oe ne ia nafi maa ua le fana o wiloa uma mea uma. Amen. E te le iloa ma se mea satani. Saula ia sau ia utua i. Sau e nofo mai ia utua. E le ai ia ma se mea te iloa. Amen. Le ai ia ma se mea te iloa. Saula ia e maa mai tua i. Ma e sau e nofo fa le mai ia utua. O te whaasino atu ia te oele me taunu fai. O te whaatonu ia te oele me taunu fai. O te whaali ia te oele me taunu fai. E le se me la sa wai luma I fa tonu mai o te alue. E te faali mai a te umalo lang. Tala na satani ya Yesu. Yere. Hallelujah. Vi ia tama. Ona tali atu leo Yesu wa fa pe at satani e. Na alu ese ia oi o tua. A wawa tu sia te ifo ile ali ilo o tua. Wana o ia lamba te au na ia ioi. Wana o le atua lava au na ia satani. Ele ai asa se au na ia satani. Ele fe mai Yesu. Ete sau. Ete ifo ilo wali ilo o tua. Le ali ilo o tua. Ele ai asa si. E sili atu na ilo watua. Na ilo lo watua. O Yesu lea. Amen. E whafe fea ona e sau. Lou le iloa. Fai se mea. Lou le iloa. Ta pena lo wolanga. E sau e fase se Yesu. E sau e pe te sau e faali mai lo poto ya Yesu, faali mai lo watamai, faali mai lo wiloa, faali mai o kekeli, o a qualification o ya oe. Fa fefena e sau e failoa mai le tangata wa mau salima mau wa ma mau tu lona o langa fatu tua ile atua. Ele ai masau fe au e te sau ai fai ya Yesu o te ave ya te o lunga o le maunga matua ma o lunga faali atu leo o malo uma le nei lau langi ya te oe. E fa fea ona sau le tangata e le ilo se mea e le ilo tautua e le ilo au na tutono lona ainga na te le fai se mea e tau sami e ona matua na te le fai se ngaluenga tasi e au na tuai I ona matua ina ia whamanuia mai ona matua ia te ia. Le pe o Yesu. Amen. Au na ilona atua ma le whamaoni. Lea. Lena ofo ina mai e lona atua. Le taulanga. Tasi a yafe o saunia e le atua mo tato. Taulanga lea. Yesu Kristo. Saunia le atua le taulanga mo tato. Awale fa mangalo ino wa tato wa salama tato wa mio. Wale tu sai male fina ngalo le atua. Wa tato wa ngasala. Wa fau masoloi. Ilu mo le atua. Ifa fetai e lo to le nei mata upu. Oka se fa manuia ina lo to le upu nei. Ona fai mai le o le Efeso, o le soto na tolu whaalua walu. Sai lea mea foi o Yesu malona tama. I la ua mai Yehova. Fasa fulo au, fasa fulo po. Ele ai o ia, ele inu foi. Sau le Efeso e lua fitu. E lua fai upai fitu. Ina ia faalia I tupulanga atali. Le sili ese o le faulai o lona alofa tunoa. Vai le alofa le atua e te oima. Le alofa tu noa o le atua. Le alofa tau muli o le atua ia te ita.
Le alofa fa'asoasoa o le atua. Le alofa fa'aali mai o le atua i ona tagata. E alo lofa atu ia te ia. I le anganga ma le fa'amaoni. Amen. Ele o whaapea mai le awhionga pa ia le atua. Ia au na mai a te au. Tau ana o lo sawe au na mai a te au. Au ane iai lo loto ma lo mawhau ma lo loto ma lo wanganga a toa ia te au. Le hai le whai mai le atua. Sa ili mai a ui lo loto a toa. O lo wanganga a toa, o lo malosi a toa. O lo mawhau a toa. E te sa ili mai ai au, ona e maua lea. E te maua lea tua ina wa iai ato a toa mea iai ate oe, ma lo loto. Wa nuti mo moia. Wa saunia lelei. Wa tāpena lelei. Mo lo vi inga. Mo le vi inga o le atua e leo so vi inga. O le vi inga o le atua te whai tau langa ai. E alai whai mai a Yesu. Sa ili mai. Sa ili mai a. Ona e maua ai lea. Tui. Ona o tō ina atu ai lea i ate oe. E tō ina mai e le atua mea uma i ate oe. Pea e sa ili atu i ate ia. Ma lo loto. Ua uma o na whaamamaina. Ma lo loto ua uma o na tāpenaina. Ma lo loto e te whai tau langa atu ai a te ia. Leanga oe o le tau langa e pa ia. E maa lie. E fia whaafofonga i ai le atua. Pi ia le ali i nei tae au. Whai mai whaalata mai. Ona o whaalata atu ai le e te oe. Whaalata whapewhia. E te whaalata i mea uma i ana o lau i natu. E te whaalata i le atua. Whaalata i le atua. Aua ne i toe manatu. Ne i toe avatu lo mawhau i, avane lo mawhau i, avatu lo mawhau le isi tangata. No. A whai e te sau e te tapua i le atua. Ia e loa na e te sau e te tapua i le atua, e te leo sau e te tapua i se tangata. Ia e loa o le atua, e mamalu o le atua, e pa ia o le atua, e whaafufonga ina lo leo, e whaafufonga ina lo leo. E te sauai e te tapua i a te ia. Ia foi la lena. E ananga tai o le tangata, wai loa le leile fina ngalo o le atua. E fiu le ti apolo e tofu. E fiu le ti apolo e tamo fai e fato sina mai ni mea le leila lani. Mo le ai. Wa fauko salo na mafau i le atua. Wa uti. Wa lata le toea fio mai o le li. Fai mai. E mai le whaalinga na whae ai lunga tō ulu. Whae ai lunga. Wa ai atu ia Yesu. Amen. Yere. Whae ai. Wa lata lo o toea fio mai. Ngala ia whai mai e la ia o le Ioane nai. Se furu mal whawhai upo e o. Wa o nei o le ala o pumoni ma le ola. E le alu watu lava se tasi ta mape a le ui mai a tea. O le wha losi na mo oe. Le kerisiano e alofa wha maoni le atua. Le kerisiano e naulo na loto i le ali. Amen. O le wha losi na mo oe tai au nei. Talia Yesu e vea maalim whaola i lo olanga. O na manino leo o i tūlanga uma leo ia e Yesu. I le tai au nei le tofo ina leo Yesu. E le ti apolo i le vau. Amen. Tofo Yesu.
Ma le manatu o le ti Apolo e ifo atu Yesu ia te ia le ai. E le ai lava. Se ava no ti Apolo le tangata o le atua. O a pe singa, o a ve singa, o a matangi, o a lolonga. Ia vea o le tangata poto. Na faulo fale lunga o le papa. Pesi mai o matangi angi mai o pisanga. Aya, tu mau alo fale. Ai sea. Yang o lo fale ua mausali a Yesu. Amen. O lo fale ua e tu. Tu sa o loto ina Yesu Keriso i te tonu ia te oi. E fiu satani. O a mea matango fie fato sina mai ai oi. Boleto iai to fa la langi. To fa satani. Thank you for everything. You gave it to me last time. But now, my mind is on Jesus. We'll focus like we're aya Yesu. Amen. Boleto iai seva no la langi atea. Mea nai whawhetai e loto i leli. A vea o stangata poto. A vea o stau poto. Tau pou mausali. Tau pou whatotua. Tau pou tatonu. Tau pou mawa. I le atua malona fina ngalu. Ese le poto satani. Poto i o satani whaiana. Ana whato sina i lo wolanga. Au nā mea uma, ia e loa lei, ona e focus lawa ai le upu le atua. Mea nai le lei ai, tō anga i whai tau le upu. Sau satani ia te oe, ma le sona wanoa, o mau waalo loto i le upu le ali. O whea e angi mai e matangi a satani, bawa ai oe le atua. Yanga o satani e ese le ata mai o satani. Ese le poto satani. Haiva aia. Mea la lea le leia i lo ana pongi. O le ki le nā. O lo ana pongi ma lau tatalo. O le ki nā. E te iloa ai. Lo mau waa ma lo mau sali. I le upua le atua. Te leto e fefe ai se mea. Amen. Te leto e fefe. Peo o mai ale o tia te oe. Na ua prepare le lei. Lo tangata mo le ali i malona fina ngalo. Yereri. Te leto e fefe fa matau mai ala langi lo tangata. Te leto e fefe. Pe te lato e fafo ile a waseki mai le. Ia satani ia te oe. Tu iai oe. Tu iai. Ba ia to e ua tu ala puluna ia te oe. Glory Lord. Amen. Glory Jesus. Awai. Ele o au. Au Yesu. O Yesu. That's Jesus. He do that for them. Mea ngai ele leia ilo mausalima e mau waa ya Yesu. Ele ia maseta sina te. Faia se tulanga e fape faleanga ina ilo tangata. Amen. Glorify your name. Lafa ma Yesu. Wa uneo le ala upumoni maleola. Elea watu lava se tasi tamape ale ui maya tea. O Yesu lea. Hai ma Yesu. Wa o Yesu. O oelea. Lea o le awalau papa lea. Le la alatu oe. E faya Yesu. Yesu. Fesili Yesu ya te. Fete alu ya. Oi oi. Ola me wa sawa ye. Fai mai lo tangata le ya Yesu. Yesu o sau o te fiata lia ina o ke reserve ma rim fa ola lo wolanga. Te fesili Yesu. Le ala le si me te tawona e faia. Tali le tangata le. Te tawona suia lo wolanga. Suia la tala. Suia me fai. Suia la tala noa.
O le a o whaia lo fina ngalo Yesu. O le a o sitai le mea tala noa mai a Yesu ia tea. Mai leo Yesu, okay. O le a o walu e, tau oilo tama. Whamanino atu o le whai upu lea e ono le tala noa mai a Yesu. I lo talea ino ke riso e ve marim faola i lo wolanga. Alu leo Yesu peia le te alu te whainga luenga. Ai alu e fia su e sanga luenga e mua mua na e tau atu i le manager. Te alatu lo le manager. Ya. Fesili le manager fe me te alu iai. E fe mai. Sau e su e sanga luenga. O fia whainga luenga. Fe mai le manager. Okay. Ya, mai au information ma mea uma whapena. Ya, ave. Ya, fa mai le manager. Okay. Ya. Alu lo le manager ai le boss. Wa iei le pule sili. E whapena uma la le whai upule ono. E te alu watu, e te lua whetau i ma Yesu i. Na whato alu leo Yesu tau oilo na tama. Amen. Ai te lea latua e whanga tua i e alu tama o Yesu. No. Te latua i e sao ia Yesu. Interview ai o Yesu i whatai o ai non tama. Amen. Mai lo leo Yesu. Okay. Ya, lau tango lai le api leo leo lai. Tusi ai lo ingoa. Tusi lo ingoa ma lo whaiu. Ma le mea te sau ai. O le taimia lai te se ai ma e alu ese ai mai tono o whautanga le wa talia ina ai ke riserve marim whaola. Amen. E te wa aila iai to inga tangata whapena. Kei loa, ele leilo le talia ino ke riso. Ona nawa e toi alu whaila langi. Nawa ia te oele lalo langi wa e toi alu e whaile le aile marijuana, aile le sikaleti. Wa inu le pia. Sa silio na ele ilo ke riso. Sa silio na e alu e matua i whaile lalo langi ia mautu lalo langi ati oe. Na e fato asawa ile talia ke riso. Pe ona ufai atu mua. Ele lei loa o Yesu. Ai le anga lo i loa. E ese lei loa. Ese lo talia. Ese lo talia. O lo talia. O lo whaano fo tupu leo Yesu tonu ia te oe. O le tele lao o tusi tusinga aluka le tato mata upu nei tae au. E mana oa ia foma e leo luka ia e malama le lei mai i mea ia na ui a Yesu. Le la tau wha matala tu ai le whaolataga lea na. Wa taimi leo laulangi. Taimi leo le tofo ina o i laulangi. E iei le mata upu lea. Le tofo ina o Yesu. Ai le iloa e Yesu. Le ola i whavavau. Le ua tofo ina ia le te apolo. Penga wa i atu Yesu. Mea lai mana o ai le te apolo. Ai petai. Aka. Whawhetai al whataita inga le lei. Whataita inga wa malama i o tamata. Wa pupula i lata wa ai whaleanganga. Whataita inga le na mai e Yesu. Wa e te le halu fua e au noa mase au penga e wha penga i na ilo tangata. Na ole saua o satani attack oi. Ia na elatu lo le amu ai lafia satani. Ela tu a fano lo se oli. E te le ola vau. Anga foi na te le Italia ina ke reserve ma di faula. Al taimi te Italia ina ai ke reserve ma di faula. Saulo ma satani tofo lo tangata. Tofo oi me ai. Tofo oi vai inu. Tofo oi te alu di social. Tofo oi te alu e join le mela le. Ala wa mausali. Ma e ma wa ya keriso. Na le lo wana pongi. To anga ana pongi. Po me fai mai ya te o to ana o an pongi. To anga o ana pongi mata talo.
tuli vai le ali fa mangalo oe e le ai a se tasi e ato o toa e lalo langi nei. No one's perfect, no one, only God. Nei se ato o toa na o Yesu Keriso lava ato o toa. Ai faia le mea le manao ai Keriso le faaolataga le ua au mai mo oe maau le taeao nei. Le o fai loa atu aua te taliaina Keriso e ve marim faaola i loa alanga pe a fai o nā e te manao i laulangi pe a fai o nā e te ngaua i laulangi pe a fai wasua malie laulangi a te oe aua le anga e te alo i le faaolataga le atua. A mai sa polo la kapia te alo whanele ai. Ma whai ai au show. Anga e lengi show e whai lunga le, a whionga pa ia le atua. Le tofo ina o tato. E lese mea whaingo fie. E lese mea whaingo fie. Se ivanga nā le tangata wa ma waa mausarilo na loto i le atua. Ma waalo na whātua ma lona tatonu ya Yesu Keriso. Ona iai leo se mea whapena. Fiu satane toe. Attack lona tangata. Wale mawhai. Se ivanga nā ala le oti. Ia, nei loa leo wa. Ai o te whawhetai le upa le atua. Ia. Wa uman kofo i lunga le maunga. A leo wa ave i le maru. Yerusalema. Fatu ya te ia le tum o man. Oka. Pai mai leo le soto na tol falwa van. Sai le mea foi o Yesu malona tama. La ua mai Yehova. Oka. Pai mai nga iai le atua i ma Yesu. Pakova ai la iai. E iai ia le tama. I au tafalo na tali. So se taimi. So se aso. Vai. E fai mai. Sai lea mea foi o Yesu malona tama. O ailon tama. O le atua. Sai ai o ia ma Yehova. Fa se fulu au, fa se fulu po. Sai ai. Mea lea no fai mai ai le atua. Wa o fia lava ilo watali i lea. Wa o fia lava iai. Leanga o lea lofa wha maoni lo nā tali i a te ia. Waiva ai iai le i whainga le atua. Hallelujah. Leana mana o a ia le atua e ave lo nā tali i se i tofo ina lo na whatu atua. I le mea leana. Na ia a ngai iai. Leana pongi le na ngai iai. Pe o tutusa le anga na pongi a Yesu. Ma le mea le la tofo ina ai lona whātua e satani. Waiva ai ai. Maina ave a Yesu. Ave le nganga i le vau. Ave lea. Oka. Se mata au tia i ngā winga ese. O ia ua whātu ina mai e le atua. Wana tatala popo ngā o le oti. Waiva ai ai. Awa na te mawhai o na tau whina ai o ia. Death couldn't. God set me free from death and raised him up to life. Raised him to life. Vai. Fatu lai mai ai o ia. Se vai le mea wata tala yes. Ele atua. Au fatu wina ele atua lo na tali. Wana tatala popo ngao le oti. O Yesu Keriso lea. Na maliu. Matoi fua manu malu mai. O Yesu Keriso lea. Eva ailele leo. O le afionga pa ia le atua e whaamalosia ai lo tangata. Whaamalosia ai oe. Awa ai nei toe. Tango mai sa tani lo tangata. Whaaleanga lo wolanga. Ole mafua anga ya lai ona sausa tani ya te oema. O lo loto.
Leanga o le loto foi la tofo foi na Yesu. O e Satani. Pete itai. Pete okay ai. Ilo loto. Eva ai la ia. Pe o tavita na au mai ai tonga vau e fai matupo 𝚟𝚒𝚍𝚎. Tavita. Ai sea o le loto ina le lei o le loto tavita. O le loto e nau i lona tamā. O le loto e fia fai mea le lei lona tamā. E fia au i lona tamā. E fia fai ani ngā luenga. E vi ia ai lona tamā. Vi ia le atua. E fia ngā lua tavita. Mo se le leina o tonu o le nu o le atua. Wale wo fai e tavita matupo Israel. Ai sea. O le atua. O le atua le sira fia le atua le loto tavita. Le na alai o na mai tavita ma le tonga vau na leo au. Ma moe ai tavita. Ai sea. O na ole. Fia nau na te maua se mea le lei. Na te maua se wha manu yanga mai a Yesu. Amen. Len fai mai lo lai o le atua. Samuelu, tangoloa e whaau u tamai titina e whai matupo Israel. Alen whaau i a tavi. Ai tele foi le au fai, ma le au loto le anga, ma le au fai upu, ma le au tau remu. Whapena foi le laulangi le tato te iai. E wa ai mai lo Satani wa ele leima e mausali wa e mawama e mautu. Tamo fai lo foi la io Satani fai se awala te leanga ai. Fai se mere tato i lalo ai lo tangata. E wa ai a Yesu. Sila fia le atua lo na tali. Wa atu atoa. Wa atu atoa le ana pongi alo na tali. Ile na ave ai lola i le vawe. Tofo ina ilo na fatu atua. Mai na watu lola i le fatu i lungole. Malu na o Yerusalem. O Yesu lava le na watu e fatu ina i le atua. E moli mau. I matou uma i le na mea. Se mai matou te moli mau. Matou te moli mau ngai ngaluenga korsu malua. O Yesu lava le na watu e fatu wina i le atua. Vai, ele ai asesin to e fatu wina Yesu. To e fatu wina e lona tama. Ai sea. Wafo ye sili. Ona fata ua ele atua lona halo pele to atas. Na ia la vea i mai ai lo tangata leanga ma lo tangata leanga. Lo tangata ele lea ma lo tangata ele lea. Lo tangata fata ua ma lo tangata fata ua. La vea i mai ai ona ole halo pele o Yesu Keriso. Amen. Na tongi o la ina. Ona oe maa wina ia mama ngalo atato wangsal. Amen. Atoba ai le tongi ola na fai le atua mo tato. Ai sea ea. Wasili ai o tato tangata mea ole nei lau langi. Wasili musa ai tato le lau langi hanga sala. Le lau langi fai tof. Fai fato sina. Le lau langi fato sina. Le lau langi le iso nao nga. Ape a ave io ta ola mo Yesu. A vatu io ta tangata mo Yesu. Ina ia mawaa, a mausali, mautu Yesu io ta olanga. Fa ma losi na mo oe ma ule tai au nei. Ta tau le whanau le atua. Wa sau Satani lona malos. Wa leo toi nofo Satani. Wasavali wa walfelele ai solo Satani. Tau mawhai e maua sana manu e saia. Ai maise ale au kelsiano. Amen. Ai maise lava e o lo ilo al finangalo le atua. Dei lava se mean sau ai Satani sau faleanga. Fasioti ma fa o matia al whanau le atua. Ai saula Satani wa e mawa wa e mausali mautu
I le atua malona finangalo. Ua te popole ai se metas. Anga nai fai mani matai ona. O le Timoteo. Wa mua Timoteo mtapu mo fai upo. Fai upo e fitu. Na foa ina mai ele atua lona nganga ete alofa ai. Ete fama losi ai. Ete ma fau tonu ai. Fai puna e fitu. Maina foa ina mai ele atua lona nganga. Ole nganga ole atua. Ele o se nganga o satani. Ole nganga ole atua. Lena foa i mai ele atua ia te oi. Ina ia e alofa ai ma e fama alosi. Ai ma ai se tangata o tau whawai vai. Fama alosi. Ai awa tau mawhai e lo loo i lalo. Awa tau mawhai e whaleanga. Amen. Awa tau mawhai e toso e se mai. I se mele leiwa iai. Praise the Lord. Tau mawhai oe o na api lunga le tangata. Amen. Praise the Lord. Yeleli. Yanga o le lalo langi a le tato te o lalo langi fai tala. O le lalo langi e fa to sino le lalo langi fai mea leanga. E tamo fai e lalo langi fai se tala ina ia manu ai lo tangata. Eva ai o ia Yesu. Ele ikea Yesu ina manu anga. Fa sa tauro a Yesu. Fai mai ia le moto tangata. Fa sa tauro ia Yesu. Fa sa tauro ia. E te tala mai parapa. E te tala mai le tangata leanga. Amen. E te tala mai le tangata fai tonga fiti. E te tala mai le tangata ele alofa ia Yesu. Ele alofa ile atua. E fa sa tauro le alo pele o Yesu Christ. Fa sa tauro le tangata sala. Fa sa tauro le tangata sala. Ale u fa sa tauro fa mai tu i ona lima I fao. Tu ia lona I tu le tau. Tu i ona au I fao. Fa pale lona au I le pale tui. Ona olea. Ona olea lofa ia te oe mau. Amen. Ia lofa ia I tatou. Ele I sau fua Yesu la langi neina sau. Ina ia. Awane ia se tase fano. Na ia awane ia se tasi. E ui atu le afia satani. Amen. Ia tau de leia uma tangata uma. Mole malo le atua. Na fai mai le. Ke Ioane na. Awato te atu vale. Yo tau fatu atua mai a te au. Tele men no fai o tau. O te alu mo toi fai mai. Wa uman sau nia men no fai o tau. To sau Yesu e matu tātou. E to sau Yesu. Ia le atua. Amen. Papa tai. Fe tai le atua e lana upo nei tai a. Ia le ali. Ongo polo ai do le o sa tangi. Ia na angelu. Ia te oi. E tapsi ia te oi. Ka se le mafau o le nei satani. Nei satani mana. Whatonunga mana mea e whai a Yesu. O ai ia e sau ai ma whatonu le alo o le atua. O ai ia e sau ai ma whai e whatonu ia na angelu e mai e sapo ia Yesu. Se vai. Matuale ai ama se popole o satani ia na mea lai fai. Ai le lua e satani. Na ale whawhanonga ala na mea e o iai. Na ale mu ai o le afia satani. Ai fia alu I le ola e whavau. Ia e pei o la salo. Le nofo le fata o apera amo. Nofo le fata o apera amo. Ale fai mai ia la salo. Fai mai le mau oa ia la salo. E alu watu. E alu la loi lo na a inga. Fai ai awane iui mai le awala le ui mai ai. E vai le mana onga le mea tangata ina wai loa wa mumusa sai le afi. Le mea na e o ia le mea tangata e ola whalonga tai le atua. E ola le whalongo. E leo si tai le upu.
Na ole mamafa ma fa mamafa mai ai. Hallelujah. Ia tamane taya. Iriri. Ia le tua. Ia tua tu tama pole asan fa malo silianga le ai kai kama tama lo. Hallelujah. Glory Lord. Ya, ia tua Maria Olchina, Utsang of a Pena, our Roa of Lone Manolin, but you're a 2 year way. I make it, you send me fabulous, Malu, wait for Anasabo. Ole, or Mata Pumala, Tula Yagi, or Tofta Foino Yeshu, yeah, now what? If I found some more, what to pay the Nichayao, o isoi taimi o menge ki ngaire mau afa ya la fu so fa fo ana gnita ya o le upo le tu o le se upo tangata e fa malo tina sa ta pena o le mema na yo o le talale ai o le tofto foi no Yesu ma pua foi le mele mga pawala le mele na o satan ile ai ase si meme na o satan ni sabia oe ile ai você me ngaru satan ya Yesu e kasia only one thing Yes. pawala me mga o satan ya Yesu ke fia mawa e fia mawa me satan le pule e fia maua vai whaingo kala ka maro ke minga roi ave Yesu o lei longa se me ave Yesu tau tofu Yes. o lei longa se me ave unga ave lo ave la ave fale o lei longa se me ave ye ma fa tongo Yesu e faile mele mga o satan na vai lan sa wanga sa kangi merkala sa kangi le vai Yesu ma ele mero ke mo vaku ya oi o le pule ele se le pule Amen. ele se pule ya satan o le pule na yo le tua Yes. ale no fakanga Yesu abu makua fi bo umal ko inga kapenga sakan wala longa ko inga me fe so fai ke lo fa penga umal so fuanga le ka ku ke kako wa ai fo sa mo se tatu atu lan me la su mo su e le pule e kelo mea wa tau ma fai ar kana ka ia alu anga ye kuwa o ia wa aisha o le pule ali e vefo ia le tua ia sa kami se pule kelo o le pule nga mai le tua ia oi nga mai ye su le pule ia oi ala fa me Yesu ke kunga ya ke ko le pule mana ko ke oia o ke o fe nga ranga la le Yes. o le tawa ko le pule kwa fola ko le pule kwa e lo se pule nga me ke lo ye e fa ni si mele nga e lo se pule fo nga me ke fi nga ke le ka fa ya e fi nga wa ye ko lalo se tangata la ke lo ka mi o kongu ma se nga ka le ale pula nga mai ne ko ke fi ngau mo me ton ale ka fa ye ngi le ka mo fa ngi ka ko pale mi se fi ngau ko ma ka fa la mi ko mo se su la mi ko mo le tu po fele ye fele ka ki la mi ko mo le tu amen ye ko ala langa fe me ya mo mo fu amu tala le ko la no ko ka fa so ye su et pu ko fe menge foi wo fu amul kala le ko afa ya ku tala le ko mana mi ko ngore ko fe me dale sami la ngo fo amu la ko fa ngo fo la tala le ko amu ale ngo fa ya ku kala le fe me le ai dala mu ko fe soye fa pena un marke mi menga ye o afa fo menga e ya ka kala ko fa ya fa le nga o ma ese le pule nga ya oi
Ngau ia le pule le we kia le pule le we tatou le pule me le mana nga mai le ko ia ka ko kia. Ka ko ke fai e nga wenga le tua. Ka ko ke oi e talo o se mai. Ngau ia oi. He already had. He already gave it to us. You got authority. Lo mga mai le ko ia ka ko le pule ke lo manga ia yo kala le. Ava ye wole se vai panoa. Wole se mea. Le kelo ye ko nga menga ave Yesu ko fo. Ko fia ai. Ko fia ingu. O yo ai do so da Lord le vang ko fo Yesu. Vai ye fenga sakan. Asia. O mga ole pule. Ora kele nga mena ko kupu nga wenga le tua. Ele nga ko nga wenga le ko a inga o ko ngu mana fanga ko ku malo o ko ka ko malo le ka fao mai. Wa ko ku malo wa. Wo mai ska ka le ko le ku malo fai me le ku malo. Ala ngo fo le ku malo o nga pule le for ti le ye. Ola ko we o nga le ku malo. Mole se la ko kala, mole ma fai se la ko nga luenga. Asia. Na ko ser fai uma. O ser fa nga ngor puli. Se ser fa nga ngor puli. Langa va ku fo le puli nga musu mai fo ile nga e va ku le puli ma manga ma va ku ska ka ora ile nga va ku fo ile le. Se ser fa uma. O se ser fa nga ngor puli. Se lo se pule nga vaku ya ke ka fili sa mo ai. E lo se pule fo nga vaku ke e fai ai lo pule. Pa wala pule mai le ko ya ka ko ma le forti nga mai ka ko e le to ya ka ko. Ka ko ke oya. E fai ai nga nga re. Fai dia. E fai lo ko mo wala lo. La nga le es ka nga ke sa lunga. Ka ko ke oya lo. E o lalo e fai ai o lalo e mo wai malo. Aka ko va vai foi el fengor ka ko malole e pe ka ko kilo iso ka ko ma reka. Lolo aka o fila. E malua. Isha. Nga ke lo ka mongiro ngalo fa de ku. Ele nga ke nga mongiro ngalo fa ku e mongiro ngalo fa ile tu. Isha. Nanga ole ka inga le ku e ole le pule mai le tu. E ole le authority mai le ku. E kei loa le tangata i ele alo fore hua. Kei loa, tapei, kei loa yanga me fai, e kei loa i fo ringa o tangata. A va aingi kangaka o mkua pule sawa, e kei loa le nei. Kei loa le leia tangata lo mkua ngao mia le pule, mkua lili vau. Ei loa, e al kala yangi pkangisa. Le al kala yangi pkangisa mfai. Mai pero papero ngia kele ngi o fai alu marusi vai melenga ngau ye kamalo ngau de pule mga fia mo de pule se yo ngau de pule se yo ngau fai ai me uma ora wa ale ya wele kur malo ale ya wele kupu meia ale ya wele ele ngi fonga fale kele ale ya wele kele ka vale ale ya wele suire ku ele suire me le pule nga le mga ole ese pule nga la ngora ko nga pule nga mga oile tua ke le pule mga oile tua e pule ma file mu e pule ma Hamilton e pule ma rofa menga ka mo e ko ka le sia ke sano au ka ko ye nga le tua au e fa fonga me fo ni ka ya ole asa ma ka ngo le ai la ngora u pule tua amen. Lo pole tua ke lo ya nga mai le ku pe alo ngora vale fa ngai le tua me vale fa mai me po ora lo le lo ora so le lo ora so vai ai ao fa ngana mai le ku amen ke fi ka ofi le penga fa fonga ye ta ya ni amen ma ke lo o ke ku ya o ko ai ke lo ya nga mai le tu fa so la kasi le mele o sawa sakangi manga o sakangi ya ves ave se ku authority le finger nga le tu ke lo nga ele pule nga va ko le tu ya ke e pule mala mi ko me
E ke pule e marapoto. E ke pule, e ke fai mare alofa. Man. Ilo e sen manga ia mo tangata e malama le yala o le akua. Amen. Ke lo e ke lo le tangata ia le akua e ia le mea alofa. Se pe whaolainga pe le whaolainga. A ia le alofa o le atua e ke lo le le. Asia, langa mo wha mea alofa e le atua tangata. Amen. Ai se fore manga ia mo meore. E ia ka mwhakinga e. E whaaka ku tae au ngi. Kei loi. Nā kākai mana lama i le tualanga e. Ole mele e sakang. Ole mele waka ko i ke mingi whainga sakang. Ma kua le longa se mea ke la kula e lafi mai e. Olo kamia kwa i la lafi ai. Olo waswa kwa i la lafi ai. La whaku pū ai. E ke le loa. La ke la kwa ki kalangoa kwa tangata le ki whapea o e ia. O se sau ke vai o ku fōlinga. O le tautala, o le tala noa. Au kua. Sole. Ma kua le anga me lai kua. Kua ma whenga kāua ia kako makala. Tā ua fo ia kako. Au nga. Kako peke whaiwhi au. Peke le whaiwhi au. Hei loa e au wanu ngil tae au. Whafkai e roko i le atua. Au o wheku tina ia. Saungi kāua whelum kāu. Au wanu whenga ruenga. Ke ronga le. Maka mai fo mako pule. Đang ring ngolo company đó Broadham pass cái rồi ao le passivo fa sa mai ma o le sino ma ku a pass ngo ma fe so ya ku ko pass nga mo ke mai alo mo ko le mo ku ai kaya ka le fai a pese karma pese marcia pass nga ka ma pese ro ka pese fa palangi la u lo pese a ka foi pessoa sa mo ko fai kaya over au mai I love you ela fai isso ya oi ai que o quero fa pe que loi e como isso que me que ela foi lá não vou que olha pula mana não vou já pula mana se cau isso Jesus o que música que loi lá se me que loi e como fai se me lei o que mais faz se o que eu ponho me vou levar olha lá que o lei lo mai e o que por nga me o lei lo tangata e fa nga ka fa ye lo tangata ala lei lo ele ku amen que lo a ngai lo lei ele ku o fa ngo fie yo me a o ngi malama lei le tu le ka ke o ve ma yo me de to foi la le ko fo kako que lo que mi le ko fo kako e me pensa break le va pegar ka falo o meu dinheiro le sere o kako le kako que mo le spirit tem mo fa e ma kapu e ala o que o vele calo mo ku le o kako kale ala mo follow man me let the spirit flow que lo é um saúde tu lo que me ele fez esse caos amen mas essa amor o tu pele ni taia lo puara ko fa ficar tina na kapenga kapenga le lei menga le ma o le tu se o kapenga amen que lo ma mi le tu oi nga ko fo oi que lo é que me la lu mai oi la ko lu mai oi la fa mai le fo sam le nga lu me ole lei mana lenga ole good and bad amen ole se mi fa pe oi ole ele le ya me uma ele lo yo le ka ki mai le fa lava mai le nga ko ele mata laila la ko fo la ko fo mai me yo me nga yesu ele lo yesu me ya ala fa mai ya o me que ai o me que in one vai ya
pai la ia se e punga nga e ngala ni lalo ile Yesu se me fenga la ka mga ore pula man pai la mga ore puli ke lo e kofo ka ko ke mi uma la kofo mai por arco nga malos ke lo es ke mi ke la kuai se me ke aru ai wa maolo wika e ke lo wa maolo wika ko sala mola wa penga ngai ko furi kasi mai ya o lo mafau e I feel sorry wa mau sa kala e fai ai sen maria o lo ko foi mama ko fa ko se le ko say sorry ko o ke mu se fa kala le ko say sorry ko la ngai le fa pe ele le pe ka ko ke mi ma e ke mi e vera ka fa longo mangire ka wo su pe ko mau ele mafau vinga fai de kala le au ke wo fai fu ai lo ye se me tupu so le ko fu ko ka ko pe fa pe la me vale le walk and the talk lo minga ka kala mi sa va gay la le ko fu ma ya pe so ka ko fu ku pe se ka fa ya ku me vai sa wa pu ma sa wa sa mo e ke lo ka wo mo matala o le makala ka ko fu ya o ngane tua me se fu ka ko kinga la le fa pe lo fu ya ma wo le ma ki ngo fa ku na ka fu ya ma u makala me fa pe la le fa ya kwa u po le kwa la le ka fu le fili sa la su e me fo so ngava ngoi il fa na wo le tua ma me le fa so ai po le a wo yo ka ko manga ko ngo ni e ka ma fa ya le la langi la pe ya fa me kinga le la va se me wo le e ka ma fa ya sa ka ni sa lo minha e ka wo kere ya ka ko lo ka ko wo da yo to fa to ma ya ta kala Yesu ta ko ma fu ke lo minha e ka wo ka ko stand by faith stand together o ye ka ko ku fa kas e se Maria mo o le ngā rua fa kasi wa vai ele alo upore tu e ka ua fo le ska yo ki ngā kamari ka ua ke langa pe o lunga I e waku mai le ele ngā ka ngala ko fa ko unga pe la ko pe wa ko fo me singa me vo le ke pisa lo da mangi ka ua o ngala pe ko fa lo mo le waku le ngā on fire ku kinga yo ngala me nga ko ka ua fo le sta ai wo I fa longa kwa vo wa ko fa pe lo mo ko punga mai o ngala ko ka wo kero man me ata wo kero ko le ko fa katina ka pena ia le ko kero ke me ko fo ngai ka ko wala fo ka ko ma lo se en pong ka ko le fein ye manga ko le me ke lu ye ki nga kero ke ma fero ki lo kala ki nga o e ke malo si en pongi ke malo si fe ka ush e ka u yo mena la ngai riske me ki ko anga ki en pongi ko anga ka en pongi ko anga le ai ma le fengu ko anga ka kalo anga ska mai kemi e ko fo mai sa kan sa varie ngolo ngalo a ko le pongi ora fa manatu ma le lu I fo nga mo le upore ko e me se fo ka ko o nga le tu ki nga a fo ko fa lo mo ko ki nga pe ka e ka tu hai lu ngari skani o la lo e nga fa lo mo fa so ki nga e ka u ale ka yo ka mai o ki nga ka ma e fa lo ya e ka u fo fa lo o ka ma me le fa ku ma ki nga e fa ku ma me le me ma ye o la nga nga ma ola ia nga tangata ai awangi ko nga fa ko volele pe pakaku ma ya volele kau pa ko oi uja nga wala ka ma ala ngula volele si me bu ala wala be akelo ka wa nga lo pole tu la le ko le sa mo lo ka tinu pero le ko fo inga ka ko a fa fonga ma fo ila fa fonga ya ma wo ma pa anga tato por kalamni o lo punga le ko awana ngalo ya o na ko fo inga oi
La ke whaalongolongo mai lava la ko kofo kua sakangi. Ngā kau whaia sakangi ala e pupungi au taringa. Ia ungi e whaalongo le upo le tua. E ke roi. E ye ke mi ma. Ke roi langa ye ke mi ma ki apo. E ke mi ma ki apo lo pe ka ungi whaama. E le sao loa le kofu kofonga ringa la kua kau whaia oe. Maa loa. Ai se anu wa mai. Langa fo le sao langa kofu kofonga ringa la kua whaia kia oe. Menga ringa o whaia kua ka ua ia. Langa ka kou. Le kofu a ka kou ka mi uma. Every second, every minute. E kofu a ka kou. A ke loa e maa ngai ei. Kala kuspa ia. Ngawa ia oe, ngawa ia ulima. Ngawa ia ulima le pule ma le mana. Uma mai ia le kua ia oe le authority e kia. Tango i se uru. Awa ki, don't be shy. Era ua mai se si tango iei. Me foi la e whaafonga mai o e tina, ta ma, ngai whaangau lai ma mai kai mingei. I mai wale ma whainga. Leo o whai apu e ki oe. Praise God. Ia ho aku wha malolonga le atua. Ia pai aku a au wha malolo le aku ia ki o kou. Po whea mele whalolonga mai ta tala iau taringa. Le ngaka kala i mololoko. A mai e sunga e ku ko kou. Ava aila i e makua fiu sakangi e maa mai fafu. Ala ua kango mai au e avaku i e suku kongoro loko. Ngai mangu maloa ia lea. Ala lea ua ka kia mai lalo sakangi wa sori o vai. Soli o vai. Wa soli a para ya wi ko e mai lunga. Rangan menga le linga nga mo wa o ke mi mo so mai ke mi ma para lu, so mai ke mi me para lu o sia. Nga ke fer wa ia ma kala kala ngai fai ko ala iki. Vai fai ko ngai ka mai fai ko ala iki nga ka pui. Vai fai ko ala rika. Le enka. Vai fai ko ala loko leanga. Le peka ua ki ngā ngai mo le loko mea uma mafua. Ale nei se mea o le loko. Ale anga se mea o le loko. Keilo o mea uma fai. E mafua uma mea. From inside, from your heart. E nei se mea oso me sisi mea oso uma mai ai lo loko. E mga e fai se mea maa ngai o mafua me fe mafua mai lo loko. E mga a koe koe ka lepe se mea nga fai maa ngai. E mafua uma mai kungo lo loko. Aisea. Langa le kofo mai a kako. Yes. Hallelujah. Olo walu kongo lau kapana. Olo whaasanga i lau korua. Olo whaasanga i lau whiwhi au ke loe. E kofo mai a kako. Al menga ka ua. Pia wea. Matala. Makala ai. Kako tina. E hui whanau hongo me ki ngau le ainga. Aunga ke kakalaro si ka mai whai koko alai kiki ai si ka mai kaimi ke kakalai. Anga vafe ale, sakangi e vafe. Whanau hongo me le saan. I sau ninga le saan. Sa ka ua e te mai whatonu. Langa la unga o whanau hongo me iwa. Sa saparivali, sa korokoro. O umar saparivali o umar korokoro. O mangaru mangava, waru lima, almelo im. Wala ko cool para o e vai. Lele. E ke roi. O le poko yo satan. Poko yo sakani. Nganga lele a sakani fe me ka ko la ko saban wala ko kamo la ko para la lele lungo ke roi. Ai ma sakani ma la ku wala ya lungo. Sa lo sakani ko koro mai la. Ko mai kito. Vai mea na kama e ei. Ke le whapena sakani. Lele a koe koro. Ioi. Anga lele a koe koro lele. Uma vai kua kaki e kia mea. Ko le sakani kaki e kia. Pe volero. Amen. E whape ngā mea sakani. Nau sakani a kamai. Tito, I love you. Ia I love you. Vai. Que o pouco sacanho, o pouco e fai da lásaro o caninga. O le ka mai langa fa kusa mai peio le ata mai e peio ngaka. Tilo. Vai. Ai, que loi. Praise the Lord. Fa sua nia so markinga, fa taile tua.
I thank God for your mom no whaasoa vi ireri. Oh, well done. Paftai le tua le kero le se vi inga stangata ke le kau ave e lo mkua se. Ma wan mea ia kaua le suka. Nanga le ia sisi ke mu whaapsanga i so umama o i me kaunga o i a. Ke roi, kaua la punga. Yes. Whaalongo le a tamala o tamai. E waku mai mea uma. Le authority a le se authority e wako dad no more. Kaua kele. Ara le ai o provo algo más que agua ya que algo muy ya luego vai escama quem é sabe sacar em mele au carinha quem já leu fali com agua ngalo ele me que le na maca mai man no yo me a escama quem é carro aqui carro me happen me deixa me fali com ya lo punga le tu mo carro ala festa tu talo a faio e mai ai lo ri me ku le menga ke ma e lo si le la si ko lo ko ma ku mene I got a arthritis miracle card e lo fa tai le tu e ko le tu fa va venga ma ka manga fa kai le e ko lo fa un vai le fa pe fa ya ku pu le au ke fa kai le tu le menga au wala me fa malo longa ke lo ka ko le ka ku sa ili manguia ma sa ili me ka ku ke lo ka es fa le ngal wenga ma kasi mo fa tu ke lo be o fa ya ku o mo le ki ngai vai o le al meno wala ko sa vali mo fa no sa vali ma awa le sa vali ma o ngo fa ko ka vale tribe con o pasi tribe ngas a on sa drama pasi e ko sa le mu ma sa lo aqui lo é o fai le tu e lo arthritis lenga wa mai le tu fa maro longa lo vai le ala le vai le mo a fia i ura vai na e pule oi o vai na ka o le vai o le arriva ele lo se ngor vai E vai o le ora. el vai o le ora o le vai o fa maro longa Que le fai ko que le fa causa vai pe a lo mo fai la kala lo ka fai tatalo e lo que kamo lo vai e kamo yo vai o fa ku le tu fa marolo ma ngai yo kala le sko ingo fa lo ngi ta ya fai me ngol le kio le o le fine na le vai a wole ke le yo kala la o le ku a wole fai le ku ma me sa ake ya la pis a wole ke o si aka karo mai ko iki aka usanga ko ala ka karo ele ko moku kan ko ki aso ako ka karo e umo ko complain le kari me ole ku ke loi so le ke lo la pisina ke la o le ku straight forward me ke ma ai a fa yo le ki fa fo mai le wa fa lo ko le tu da so le ko fo inga oi I me nga ke lo la fo kia oi tango le me lo kingo ngai ke lo ma finele na le tu vai tango ye tango ye me nga ki nga le la falta to talo la falta ko kalo fa tu le tu tango me nga ki nga ye nga fa le ko fa ya la kalo le la fa ya ko kalo lo fa ni le tu la fa malo la fa talo ta fe ke manga o ya manga o ya ta al sa kalo le tu lo ma tu ma fa tai lo upu no ma tu fa lo ngol ni amen le tua mātou te ioi ma tai tongo lau upu e le ai lava seis e ma whai ona ia se ua lau upu ara mātou te talo I tai ao nei te tua whaatai tere lava a tai lau upu no mātou whaalongo ai au tau whaitina e tala ma whaasoa lau upu o mātou whaatai ei au te talo le ie whaapitoa le nei tai ao o se ta mao se tina o nai whanau o mata mai o lo maua mwhata o tolia I mai o tino o taro I lo fa malo longa pa yat pa yane pa ifo ya I melti nga o fe mel tu o na lima na tu o taro ya to se pa yat tu lo fa malo longa le toto le io la o fio le mana o Yesu ke riso pe no manto fa longa le ta pa yat ya le ta pa ya le lo to fia ave se ti nga le tino lo manto tu
Talo lau whamalolonga, whaataina upu no mātou whalongo e nei aso. Whamanuia mai oe, whamanuia ma whamatala loto le ani ila o fionga, i loto ma whina ngalo, o i la tau mai na whalongolongo i. Whamanuia so mātou wa tunu ma le tamau le tunu nei aso. Whamanuia oe sa moalo mātou wa tua. Amen. Amen. Ma amen. Amen. Ja, ia le tua. O le upunga le tua. See you next week. Next Thursday. Shalom. Shalom, shalom.